7:58 de la mañana. Voy extremadamente tarde, pero solamente dormí una hora, menos de una hora. Así que por lo menos agradezco haber venido. Es que sí vale la verdad. Cero ganas. O sea, tuve problemas con el bruxismo. Siento que casi no puedo hablar. Definitivamente. Y siento que va a ser un día muy complicado. De verdad no quería venir. O sea, voy a hablar como que súper raro. 8:04 y yo todavía no llego a la universidad. Y siento que cada vez puedo hablar menos por lo de esta cosa. Y no es un día como para venir a la universidad y no poder hablar.